Сунатпӑр, хисеплӗ куракансем. Пирӗн килес. Эфирта литература тӗпелӗ передачин черетлӗ кӑларӑмӗ. Студире Елена Нарпи. Литература сӑмах искусстви пулнӑ май ытти ӳнер тӗсӗсем валли те ҫул уҫса пырать. Калӑпӑр, кино, театр, илемлӗ сӑмах искусстви аталанман пулсан малалла каяйман та пулӗччӗ. Историне илсе пӑхас пулсассӑн акӑ, Мӗн куратпӑр? 1926 ҫулта Иоаким Максимов-Кошкинский ертсе пынипе Шупашкарта чӑваш киностудийӗ йӗркелеҫҫӗ те вӑл ултӑ фильм таранччен ӳкерет. Паян эпир, хисеплӗ куракансем, кино искусствипе чӑваш литературин ҫыхӑнӑвӗсем пирки калаҫма Владимир Карсаков режиссера тата чӑваш киноӳнерҫисен пӗрлӗхӗн пуҫлӑхӗн ҫумне Илтимер Ефремова чӗнтӗмӗр. Сывлӑх сунатӑп сире. Сывлӑх сунатӑп, сывлӑх сунатӑп телекуракансене. Чи малтанах Владимир Федорович сиртен ыйтас килет манӑн. Эсир 20 ҫул каяллах киносем ӳкерме пуҫланӑ, илемлӗ фильмсем ӳкернӗ. Малтанхи фильмсенчен пӗри вӑл сирӗн Юрий Скворцов ҫырнӑ «Сурӑм хӗрӗ» повеҫ тӑрӑх ӳкернӗ илемлӗ фильмччӗ. Вот аса илер-ха ҫав саманта мӗнле пырса тухӑр эсир чӑваш литературинчи ҫӑмӑл мар Юрий Скворцовӑн чӗлхи питӗ хитре, анчах та кино валли ҫырман вӑл. Вӑл ҫапах та вулакан валли ҫырнӑ. Вот ҫак питӗ хитре повеҫе киноласа кӑлармашкӑн мӗнле шут тытрӑр? Ну, ун чухне эпӗ Юрий Скворцов пултарулӑхне юратса пӑрахнӑ ҫын пулнӑ ӗнтӗ. Эп кӑна мар, ун чухне ҫавӑн пек хавхалану пулнӑ вӗт. Уҫнӑ эпир Юрий Скворцова темелле ҫӗнӗрен. Ҫавӑнпа та эп унӑн тӑванӗсемпе, аслӑ пиччӗшӗпе, хӗрӗпе Алла Илларионовнӑпа паллашнӑ, унӑн ҫемйипе, мӑшӑрӗпе Зойӑпа, ывӑлӗпе. Вӗсемпе пӗрле ҫавӑн пек паллашса, ялне ҫӳресе, унтан Сухви прототипне вӑл пурӑнать-ха ун чухне ун патне, унпа тӗл пулу тума ӗнтӗ ятарласа ялне кайса ҫавӑн пек ҫӳресе питӗ эпир ӑна унӑн мӗнне кӗнӗ темне, атмосферине кӗнӗ. Ҫак Юрий Скворцовӑн тӗнчине эп ӑна ҫавӑн пек вӗсен тӑванӗсем урлӑ, вӑл ҫӳрекен ҫӗрсем урлӑ, вӑл ларнӑ ҫырмасенче пӑхса ҫӳресе ӑҫта вӑл мана тӑван пиччӗшӗ кӑтартса ҫӳренӗ, ҫакӑнта вӑл пӑхса ларатчӗ шухӑшласа тесе. Ҫавӑнпа юратса ӗҫленӗ япала темелле. Онче тата тепӗр енчен тин кӑна Мускавран вӗренсе килчӗҫ Чӑваш академи театрне ҫамрӑк артистсем. Вӗсенче вот шӑпах Сухвине выляма пултаракан Ирина Вирьялова тупӑнчӗ. Мӗншӗн тесессӗн Сухвине выляма пултаракан артистка пулмасассӑн, ӑна тупайман пулсассӑн эпир ӳкерме те пуҫламастӑмӑрччӗ. Вот. Но вӑл хӑйне евӗрлӗ питӗ кӑткӑс сӑнар-ҫке-ха. Унта пӗтӗм чӑвашлӑх упранать. Тӗлӗнмелле ҫавӑн пек кӑларнӑ, кӑларма пултарнӑ сӑнар. Вара вот ҫак Ирина пулнине пула ӗнтӗ вӑл ҫак кинона ӳкерме май килчӗ. Ну, ытти артистсем те унта питӗ лайӑх артистсем вылярӗҫ. Нина Михайловна Яковлева, Вера Кузьминична, Кузьмина, унта Геннадий Большаков тӑпри ҫӑмӑл пултӑр, Коля Захаров каччине вылярӗ татах вилчӗ те, шел пулин те. Вот ҫавӑн пек питӗ лайӑх артистсем пулнӑ пирки ӳкерме май килчӗ ҫав кинона. Унтан, ун хыҫҫӑн сирӗн тата пулнӑ илемлӗ хатӗр хайлав тӑрӑх тата вот ҫакӑн тӑрӑх ӳкерме пулать тени. Вот хатӗр хайлав тӑрӑх шел пулин те тек ӳкермен ҫав эп. Но ӳкерме шухӑшсем пулнӑ ӗнтӗ. Акӑ Ева Николаевнӑн, Ева Николаевна Лисинӑн Арҫын Хветура калавӗпе вӗҫлерӗм нумай. Ӑна ӳкерес тесе. Интереслӗ хайлав вӑл. Вӑл интереслӗ. Характерлӑ сӑнар герой. Ага. Ну, ун чухне ман хӑват ҫитмерӗ ӑна ӳкерме темелле ӗнтӗ. Вот ӑна вӑхӑт кирлӗ. Ну, ӗнтӗ ку вӑл халӗ Сурӑм хӗрӗ ӳкернӗренпе иртсе кайнӑ 20 ҫула яхӑн, ку вӑл сирӗн пулнӑ 90-мӗш ҫулсенче. 15 ҫул. Вот халь унтанпа ӗнтӗ пирӗн экрансем ҫине чӑваш фильмӗсем вӗсем тухма пуҫларӗҫ. Паллах, кунта ӗнтӗ пахалӑхӗ пирки тӗрлӗрен эпир калама пултаратпӑр. Пахалӑхӗ тата лайӑхрах пулсан лайӑхчӗ. Ун пек мар ӗнтӗ, тӳрӗ, тӳрӗнех каламалла. Вӑл пахалӑхӗ ниҫта юрӑхсӑр япаласем ӳкертӗмӗр эпир кайран. Ну, кунта ӗнтӗ эпир мӗнле режиссерсене асӑнма пултаратпӑр? Валерий Иовлев та ӗҫленӗ, Валерий Иовлев, Оринов ӗҫлерӗ. Вячеслав Оринов. Ильин Станислав вӗт-ха вӑл Слава Ильин аван киносем ӳкерчӗ вӑл ҫавӑн пек. Но пырса мӗн тӑваймастӑн, калаймастӑн. Мӗнле ҫавӑн пек ҫав тери начар тесе калаймастӑн. Ну вот халь ӗнтӗ кино ӳкерекенсен йышне ҫамрӑксем те пырса кӗчӗҫ. Вот пирӗн халь ӗнтӗ чӑваш киноӳнерҫисен союзӗ те пур. Пӗрлехи. Илтимер унта пуҫлӑх ҫумӗ пулса ӗҫлет терӗмӗр. Вот мӗнле шутлатӑн, Илтимер? Кино ӳкерме вӗренес тесен, чӑвашлах кино ӳкерме вӗренес тесен мӗнрен пуҫламалла? Чӑнах та кунта хайлав пысӑк вырӑн йышӑнать терӗмӗр. Тата унсӑр пуҫне те пур вӗт-ха кирли. Вӑл кино ӑсталӑхне пӗлмелле ӗнтӗ. Кино ӑсталӑхне. Ӑҫта вӗренетӗр эсир, вот калӑпӑр? Эп хам ятарлӑ пӗлӳ илмен, анчах та Чӑваш Республикинчи культура институтӗнче ятарлӑ видео, фото ӳнер тӗлӗшӗпе ятарласа кадрсем хатӗрлекен факультет уҫрӗҫ 2 ҫул каялла. Унта бюджетпа вӗренме кӗме пулать эппин? Бюджетпа та ӗнтӗ, капла укҫа-тенкӗлле те. Эп ҫанта иккӗмӗш курсӗнче пире Владимир Федорович вӗрентет, питӗ лайӑх вӗрентет, питӗ кӑмӑла каять. Ҫав ӗмӗтсемпе те пурнӑҫа кӗчӗ пулсассӑн ҫав кино ӳнер тӗлӗшӗнчен чӑвашлӑх халӑхне тен уҫӑпӑр та. Уҫасчӗ, мӗншӗн тесен вӑл паянхи кун хамӑрӑн ҫамрӑк кинематографистсенче ҫитмест. Мӗншӗн тесен эпир киносем ӳкеретпӗр, анчах та унта чӑвашлӑхӗ ҫуккӑпа пӗрех. Ну вот кино ӳкерме пуҫларӑмӑр. 15 ҫул ытла эпир халь ӗҫлетпӗр кинематографи ӗҫӗнче те эпир. Вот ҫак ӗҫ, ҫак сирӗн ӳкернӗ, режиссерсем ӳкернӗ, пуҫтарӑнса ӳкернӗ киносене камсем кураҫҫӗ, мӗнле аудитори валли ӳкеретпӗр эпир? Ну, пирӗн вӑл ҫак 15 ҫул пынӑ тапхӑр кино рынокӗ пулчӗ хамӑрӑн. Кассетӑсем сутрӗҫ малтан, кайран DVD диск, вӑл ҫавна пула аталанчӗ. Ҫулталӑкне пирӗн ӳкеретчӗ 7-8 кино тухатчӗ, ҫапла-и? Вот. Вӗсем сутӑннӑ. Сусем сутӑннӑ. Вӗсене питӗ вӑйлӑ илнӗ. Сӑмахран, хӑш-пӗр фильмсем, пирӗн ҫамрӑк фильмсем те пулнӑ. Вот «Аннене анне» тееҫҫӗ фильм. Вӑл миллион таран ӗҫлесе илме пултарнӑ. Вӑл, калӑпӑр, паян вӑл пысӑк укҫа. Но вӑл ӗнтӗ балловый прибыль тепре пӗр мӗнле каламалла ӑна курттӑмӑн илнӗ укҫи. Вӑл ҫак тӑкакӗсене шутламасан. Анчах та вӑл пурпӗрех пирӗн чӑваш киношӑн халь ак ҫамрӑк ҫӗнӗ тухакан киносем вӑл шая ҫитме ҫав укҫа-тенкӗ енчен вӑл нумай ӗҫлемелле-ха. Мӗншӗн тесессӗн халь вӑл рынокӗ пӗтрӗ, ҫак дисксем сутакан рынокӗ. Диски хӑй кайрӗ ӗнтӗ вӑл. Ҫавӑнпа пӗтрӗ вӑл. Вара кино кӑларасси те пӗтрӗ. Халь пирӗн пӗлтӗр пӗр чӑвашла кино тухни тухман-и? Вот кӑҫал пӗр чӑвашла кино тухать-и, тухмасть-и? Ҫавӑн пек кӑна халь ӗҫлетпӗр. Ну, ытларах ӗнтӗ вӑл аудитори ҫитӗннӗ ҫынсем валли ӳкернӗ ҫапла-и? Ҫамрӑксем валли калӑпӑр. Шкул ҫулӗнчи ачасем валли ӳкересси пирӗн ятарласа ҫавӑн пек ӗҫлекенсем пур-и? Кино вӑл ҫавӑн пек пулмалла. Ӳкернӗ кино кӑсӑклӑ пулмалла пурне те. Ачаран пуҫласа ватти таран. Вот ҫавӑн пек ӗҫлеме тӑрӑшмалла. Ятарласа, паллах, эпир халь ак сӑмахран культура институтӗнче татах Юрий Скворцов калавӗ тӑрӑх «Амаҫури» ҫав калавне ӳкеретпӗр. Вӑл кӗске метражлӑ фильм пулать хальлӗхе. Кайран пӗлместпӗр-ха, шутлатпӑр ӗнтӗ. Мӗн материалӗ чӑнах та пуян, калавӗ кӗске пулсан та унта виҫӗ страница кӑна калавӗнче. Анчах та ҫавӑн пек мӗн хӑй вӑхӑтне кӑтартма пултарнӑ ҫав пӗчӗк калаврах ҫавӑн пек анлӑ, питӗ тарӑннӑн кӑтартма пултарнӑ Юрий Скворцов унта пысӑк фильм валли те тухма пултарать. Вӑл шӑпах ак ачасем валли, ҫамрӑксем валли. Мӗншӗн тесессӗн унта тӗп сӑнарӗ Митча вӑл улттӑмӗш класс ачи пирӗн. Ҫавӑн пек пиллӗкмӗш класс ачи, пиллӗкмӗш класа каять вӑл. Вот ҫав ачасем валли вӑл пирӗн чӑваш литературинче ун пек хайлавсем паллӑ, пайтах. Эп шутлап ӗнтӗ кино аталантӑр тесессӗн пирӗн чи малтан литературӑна экранизацилеме вӗренмелле, хамӑр литературӑна. Мӗншӗн тесессӗн литература вӑл чӑвашлӑха та уҫнӑ тахҫанах, чӑваш тӗнче курӑмне те уҫнӑ, ҫапла вӗт. Чӑваш ҫыннин хӑйне тыткаларӑшне те, психологине те. Унсӑр пуҫне пирӗн тӗлӗнмелле ҫакӑн пек чӑн-чӑн кино сценари пек ҫырнӑ япаласем пур. Ӗмӗр сарлака, вӑл ӑна илме пулать, вӑл хатӗр киносценари. Мӗншӗн тесессӗн Мранька хӑй вӑхӑтӗнче вӑл ВГИК пӗтернӗ, сценари уйрӑмне пӗтернӗ ҫын пулнӑ. Ҫавӑнпа вӑл хӑйӗн хайлавӗсене те ҫырать киносценари пекех. Ҫавӑнпа ӗнтӗ унӑн романне вулатӑн та кино пек курса кино пекех курса пыратӑн. Мӗнле ну, хальхи вӑхӑтра, сӑмахран, хальхи вӑхӑтран Мранька халь ӗнтӗ пурӑнмасть, вӗт пурӑнакан писательсем хушшинче кама та пулсан пӗлетӗр-и? Вот кунне чӑнах та ӳкерме пулать. Ева Николаевна Лисина, ак чӗрӗ классик. Тархасшӑн, ак Швецире ӗнер кӑна ун патӗнче пултӑм, кӗрсе тухрӑм ӗнтӗ ҫула май. Тухнӑ ҫакӑн хулнӑ кӗнеке унӑн хайлавӗсен кӗнеки. Апла пулсан вӑл тӗнче шайӗнчи литература. Ҫапла. Ҫавӑн пек паха хутпа пӗтӗм чаплӑ ҫавӑн пек кӑларнӑ кӗнеке вӑл пирӗн литература, паянхи литература, сӑмахран, ӗҫлеме юрӑхлӑ пулнине кӑтартать кино валли. Эп вӑл Рия калав тӑрӑх, новелла тӑрӑх ӳкернӗ фильмне нумай пулмасть пӑхрӑм. Виҫӗм кун кӑна пӑхса тухрӑм. Ну, паллах, унта актерӗ те тивӗҫтермерӗ. Хӗрарӑм рольне выляканни килӗшрӗ. Вот героя сӑмахне калать, калӑпӑр юррине Типшӗм Сашук юрлатӑрччӗ, геройне урӑххи вылятӑрччӗ. Вот, ну, профессионал актер вара ҫавӑн пек вылянӑ пулсассӑн вӑл кино чӑнах та лайӑх янраса каймаллаччӗ. Ну, кунта ӗнтӗ вӑл, питӗ аван. Кунта вӑл яваплӑх. Эп, сӑмахран, хам ун пек япаласене хальлӗхе илме хӑрап. Эп, мол, сурӑм хӗрӗ илнӗ чухне хӑраман, темшӗн. Унта юрату пулнӑ-мӗн. Халь эп хӑрап, мӗншӗн тесессӗн вӑл чӑнах та литературӑра вӗсем сӑнарсем халӑхра питӗ пулса ларнӑ. Вот ҫын вӑл куракан, тепӗр вулакан хӑйне сӑнарне тунӑ. Сӑмахран, Сухви те вӑл юрать, вӑл лекрӗ, тӗл лекрӗ. Вӑл нумай ҫынна килӗшмен, Сухви кун пек пулман теме пултарнӑ ҫынсем сӑмахран. Вот юрать-ха вӑл лекрӗ, вӑл мӗн выляма пултарчӗ, а ун пек сӑнарсене кӑларма ведь ҫав тери йывӑр. Уйрӑмах Рия. Чӑнах та Наташа Шамбулина ун чухне халь мӗнле хушамачӗ вӑл лайӑх вылять ӑна, чӑнах та лайӑх вылять. Анчах та эп хам, сӑмахран, Рийӑна урӑхла курап, урӑх мӗн. Вӑл маншӑн питӗ ҫам пек Тата урӑхла сӑнар. Мӗнле, ну, вӗҫекен ҫам пек романтикӑлла сӑнар. Ну, ман шутпа, вот вырӑссем те ӳкереҫҫӗ-ҫке. Малтан ӳкернӗ пӗр вариант пур, кайран ӳкернӗ тепӗр вариант пур. Питӗ лайӑх, никӗсӗ лайӑх пулсассӑн, хайлавӗ лайӑх пулсан унпа ӗҫлемелле. Кунта ним хӑрамалли те ҫук. Ӑна та хавхаланса тунӑ япала вӑл. Анчах та вӑл ҫул шӑрӑх пулчӗ те ӗнтӗ ҫав тери. Вӑл Рийӑна ӳкернӗ чухне. Вара Типшӗм Сашук ҫампа салтӑннӑ пуль терӗм эп, ниҫта чӑтма ҫук шӑрӑх пулни пирки вӑл ҫӳрет. Вӑл, паллах, хитре мар, илемсӗр унта эстетика енчен паллах. А капла аптӑрамасть япала вӑл. Вот ҫав мӗнсем ӗнтӗ, ҫав вӑл кино илемлӗ пулмалла-ҫке-ха. Ну вот апла пулсассӑн ҫак шухӑша пӗтӗмлетсен те пирӗн кӑҫал республикӑра кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш ҫул Асам кинофестиваль, чӑваш фильмӗсен кинофестивалӗ иртет. Ҫапла-и? Тӗрӗсех каларӑм, Владимир? Пӗтӗм чӑвашсен. Пӗтӗм чӑвашсен Асам фестивалӗ иртет. Вот ҫак фестиваль ӗнтӗ шӑпах ҫавӑн пек киносене курса вӗсене хакламашкӑн йӗркелесе янӑ пулӗ тетӗп. Вот мӗн калама пултаратӑн ку фестиваль пирки? Камсем хутшӑнаҫҫӗ унта? Мӗн чухлӗ кино хутшӑнать кӑҫалхи ҫул? Тӗп тӗллевӗ ӗнтӗ тӗрӗсех каларӑр. Чӑваш тӗнчинче тухнӑ фильмсене пуҫтарса вӑл пӗлтермест ӗнтӗ унта калӑпӑр Чӑваш Республикинче калӑпӑр пирӗн тен чӑвашсемех вӗсем анчах та чӑвашла пӗлмеҫҫӗ анчах та вӗсем кино ӳкереҫҫӗ вӗт-ха ҫавӑнпа та пур фильма та чӑваш тӗнчине пуҫтарса ҫав фильмсене халӑх патне ҫитерсе паллаштарса тата хӑй кинематографистсене хӑйсем хушшинче паллаштарса хак парса ҫав фильмсене ҫӗнӗ фильмсем ӳкерме. Халь кӗске вӑхӑт хушшинчех икӗ хутчен ирттертӗмӗр. Ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашрӑмӑр, ҫӗнӗ ҫынсем, ҫӗнӗ ушкӑнсем ҫине. Ӑҫтан килеҫҫӗ вӗсем ҫӗнӗ ҫынсем? Тӗрлӗрен хӑй вӑхӑтӗнче калӑпӑр вӗренме кайнӑ та Мускавра. Мускавра кино ӑсталӑхне илнӗ. Кунтан вӗренме кайнӑ та? Ҫанта ӗҫлеҫҫӗ вӗсем, паянхи унччен те ӗҫлеҫҫӗ те. Кӑҫал эпир Юман фильм та ӳкертӗмӗр ҫуркунне Лена Рябцева кинорежиссер. Вӑл ӳкерӗнсе пӗтрӗ. Эп ӑна, эпир ӑна ӳкерсе пӗтернӗ. Халь монтаж тӑватпӑр. Ҫитес вӑхӑтра ӗнтӗ монтаж туса пӗтернӗ хыҫҫӑн кӑтартасшӑн презентаци туса ӗнтӗ. Вара тепӗр ҫул Шупашкарти 11-мӗш кинофестивальте халӑха кӑтартатпӑр ӗнтӗ. Конкурс программине кӗртетпӗр эпир ӑна. Вот. Ҫавӑн пек ӗнтӗ пӗр-пӗрне кураҫ, паллашаҫ, ҫӗнӗ ушкӑнсем ҫине пуҫтарӑнса ҫӗнӗ фильмсем ӳкереҫҫӗ. Кӑҫалхи кинофестивалӗнче пӗлтӗрхипе танлаштарсан унта сахалтарах фильмсем. Ку мӗнпе те пуль ӗнтӗ, мӗншӗн тесессӗн малтанхи ҫулсенче чӑваш фильмӗсем ҫавӑн пек фестивальсенче хутшӑнайман-ха та. Шупашкарти кинофестивальте те йышӑнман вӗсене. Кинематографи пӗрлӗхӗ пуҫланса кайсан ҫеҫ ҫав 14-мӗш ҫулта пӗрремӗш хут илчӗҫ фильмсене конкурса. Ҫавӑнпа пӗрремӗш-иккӗмӗш кинофестивальсенче малтан ӳкернисене те тӑратрӗҫ пуль. Ҫавӑнпа та вот пӗлтӗр 27 фильма яхӑн пулчӗ. Кӑҫал 17 ҫеҫ. Вӑл конкурс валли ӗнтӗ ҫителӗклӗ 17 фильм. Ну, вӑл ӗнтӗ шутӗнче мар пуль? Шутӗнче мар, унта пахалӑхӗнче, паллах. Вӗсенчен те ҫичӗ илемлӗ фильм, сакӑр документлӑ фильм тата икӗ анимациллӗ фильмсем. Нумайӑшӗ ыйтаҫҫӗ фильм чӑвашла пулсан чӑваш вӑл фильмӗ тесе, анчах та урӑхларах пӑхатӑп, мӗншӗн тесен фильмӑн чӗлхине ӑна тӗрлӗ чӗлхе ҫине куҫарма пулать. Ҫавӑнпа та кунта мӗнӗнчен ӗнтӗ ӑҫта куҫа ӳкернӗ, камсем ӳкернӗ тата камсем вылянӑ. Вот ҫантан. Наци компоненчӗ мӗне уйӑрма пулать. А чӗлхине ӑна дубляж турӑм пулсассӑн. Темле чӗлхепе те пама пулать. Паллах, паллах. Мӗншӗн тесен совет саманинче пӗр вӑрҫӑ ун чухне ӗнтӗ хӑй идеологиллӗ мӗн-ха та сахал мар хӑвӑр хушӑрта та каланӑ пулин те нихҫан та эпир пӗлмен ҫав вӑрҫӑ тематикипе Гитлер чӑваш пулнине эпир нихҫан та пӗлмен иккен тесе. Ҫав пеккисене 90-мӗш ҫулсенче чӑваш телевиденийӗпе кӑтартаҫҫӗ дубляж тунисене. Ӑна ВГТРК, эсир ун чухне ВГТРК ӗҫленӗ дубляж тунӑ. Вот ҫавӑн пек. Кунта ӗнтӗ паллах пирӗн ӗҫлемелле, ятарласа кадрсем хатӗрлемелле, вӗрентмелле. Вара кӗске вӑхӑт хушшинче ҫитӗнӳсем паллах пулаҫҫӗ. Вот ҫак Асам кинофестиваль рамкинче кӑтартакан фильмсене ӑҫта пӑхма пултараҫҫӗ пирӗн курас текенсем? Кӑҫалхи ҫулӑн те пӗр 300 кӑтартатпӑр Ҫеҫпӗл кинотеатрта, Наци библиотеки кинозалӗсенче тата Чӑваш патшалӑх киностудийӗн, Чӑваш патшалӑх киностудийӗн кинозалӗнче. Вӑл ӑҫта вырнаҫнӑ? Вӑл Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче. Юрать, апла пулсассӑн вӑл чӳк уйӑхӗн 13-мӗшӗнчен тытӑнса 17-мӗш числиччен иртет. Уҫатпӑр тунтикун 13-мӗшӗнче 5 сехетре киноафишӑсен куравне уҫатпӑр. Ҫавӑн хыҫҫӑн вара кинофестиваль ӗнтӗ уҫӑлать. Хисеплӗ куракансем, сире эпир хамӑрӑн майсемпе усӑ курса Владимир Карсаков ӳкернӗ «Сурӑм хӗрӗ» фильмӑн кӗске сыпӑкне пӑхса илме сӗнетпӗр. Саня! Акӑ пӗрлӗхӗнчи-ха Сухви. Ывӑнмарӑн-и? Каян тив. Сухви, эпӗ сана сурӑм пуххинче вӑрлас пулсан мӗн калӑттӑн-ши? Эсӗ шӳт тӑватӑн. Сан хуларах темӗн чухлӗ пулӗ. Сухви, ӗненетӗн-и? Ҫук. Антон. Сухви. Эсӗ кулатӑн манран. Эсӗ пысӑк ҫын. Ман хам пек тепӗр ухмаха ҫеҫ тупмалла. Сухви, мӗн калаҫатӑн эс? Ку ним те мар теесшӗн-и? Ҫук. Ан пупле кун пирки. Пӗлетӗп, эпӗ тата качча кайма шутламан та. Каймастӑп та нихҫан та. Нихҫан та-и? Ну, халех мар. Халь ман ҫи-пуҫ ҫук. Хӑҫан пулать вӑл Сухви? Ҫире пур, урӑх мӗн кирлӗ сана? Пурӑнсан пулать, пӗрле тума ҫӑмӑлтарах та пулӗ. Сухви, кала, пыратӑн-и? Кур, чӗппи те пур. Шел мӗскӗне. Ой, ман киле каймалла. Тӑхта-ха кӑштах. Илтимер, чӑваш киновӗсем тухма пуҫланӑ. Апла пулсассӑн вӗсем тата урӑх конкурссенче те хутшӑнаҫҫӗ вӗт-ха. Калӑпӑр, Турцинче иртекен кинофестивальсене эсир хутшӑннине эпӗ пӗлетӗп. Вот ҫавӑн пирки тӗплӗнрех каласа пар-ха. Кинематографи пӗрлӗхӗ пуҫланса кайичченех, вӑл малтанах та пулнӑ пулин те, анчах та вӑл манччен ӑҫта хутшӑннӑ пирӗн кинематографистсем Владимир Федорович, унпа пӗрле ӗҫтешӗсем ӑҫта хутшӑннине калама пултараймастӑп. Анчах та кинематографи пӗрлӗхӗ чӑмӑртансан эпир тӗрлӗ ҫӗртре хутшӑнтӑмӑр. Турцинче кӑна мар, Турцинче ӗнтӗ икӗ ҫул пӗлтӗр эпир фильм янӑччӗ унта. Ҫав тӗрӗк тӗнчин документлӑ фильмӗсен конкурсӗнче хутшӑнтӑмӑр. Кӑҫал та Марина Карягинӑн фильмне ятӑмӑр эпир унта. Анчах та шел пулин, Вӑл пӗрремӗш туртан тухаймарӗ, мӗншӗн тесессӗн нумайтарах унта патшалӑх тӗрӗк тӗнчисенчен асемпе тупӑшма йывӑртарах, мӗншӗн тесен вӗсен профессиллӗ фильмсем техника тӗлӗшӗнчен те хӑй пахалӑхӗ енчен те ҫӳллӗ шайра, ҫавӑнпа та ҫавӑн пектерех. Тата унта Цыпленков Олег Михайлович калӑшле наци компоненчӗ тӳрех фильмсенче курӑнать, ҫавӑнпа та тухман пуль тесе шутларӗ ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне.